Haimena je hegî mâ yi zai haimena je kelum de lei. Namai hebaikeu hezie mengeu, bamai hegî kedeirei nsa zieme kuâ gene paulia gai ra de lei. Indiaram Sikkim State ge nzenai hebaikeu hezie medai sum mai ge kakleube pat ze hedui tingruibe lam gene lo pranchi ze hedui dangnambe gene lokeube gene ziemmena chai chang dibe gu chuna kachaipum ngau dibe mina hangkereume gu kachaipum za ngau de lei ze kacheu de lei. Zaine Sikkim State ge hedui dangnambe gene hedui lo pranchi ze lokeube gene ziemmename tat kai dibe bam chi ta dibe pelane tew ze mina hangriak teset ze kename lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruage ze Indian Army sipaime mina hang ngkai ze kechum lei ze sa lei. Zaine Indian Army sipaime mina hang ngkai ze kechumme tat kai dibe bam chi ta dime ruage ze mina hangkat gu kachaipum â ngau dau du lei ze du acheu de lei. Zaine Sikkim State ge hedui lo pranchi ze hedui dangnambe gene lokeube gene ziemmena kahezamme ze du mina hang ngkai ze serukme lei ze sa lei. Zaine Sikkim State ge nzenai sum mai ge hedui dangnambe gene hedui lo pranchi ze lokeube gene ziemmename tat kai dibe bam chi ta dime je chuna riâ chang ze peu ze lamui rei zai chirunne mak ze ziemmename chaibe kuâ ze du aisokie ze seupat ra hangge du numai rei lei ze du kacheu de lei. Zai chirunne mak ze Sikkim State ge nchat kakedai ze teset lungge tingrui nchi sang ze rui ra hangge du red alert mâ nting ra hangge Indian Meteorological Department, IMDme ne du rangtuâ gai ze lamui lei. Zai Indiaram Maharashtra State Nanded District gu government reheuki ge reheume ro ramme riâ kangguame staffme ramme chambe ziegene, zaine reheuki tei tatewbe mero ramme chambe ziegene nchat kang ngkai ze medai lungki gene ziemmena ge kie ze chai lube chang Maharashtra State Nagpur kacheube bam ge du government ne reheuki teibe Mayo Hospital ge nzenai hebaikeu hezie medai sum mai nchat kang ngkai ze medai lungki gene mina hang ngkai ze mengeu kanrame chai di de lei ze du kacheu lei. Zai ai Nagpur District ge kakleube patbe gum ze Maharashtra State District kecham cham Thane, Nanded, Chhatrapati Sambhajinagar aigumbe ge du, aigum ze reheuki ge reheume ro ramme nchui mak kangguame staffme ramme cham, zaine tei tatewbe mero ramme nchui makbe ziegene kakleube pat ze ziemmena ge kie ze chuna rangkeu gaibe district ramme gu government ne teibe reheuki ramme ge du ziemmename chai lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Hailakandi District ge police sipai constable mina hangna tew ze kamneube mero drugs zuabe ge kakzau kau ze Hailakandi policeme ne nzenai hebaikeu hezie medai sum mai ge nîm de lei ze kacheu de lei. Zai penai ze nîm ra hangge changbe ze Assam Rifles sipaime ne penai tew ze kamneube mero drugs zuabe ge kakzaube lam ge paulia gai beibe gene nîm de lei ze sa lei. Zai Indiaram ge tingkai yi ze ka'nchibe lam ge Independent Think Tank Climate Trends and Tech Firm Respiral Living Sciencesme ne study tew gaibe chai sui ze chuna Indiaram ge tingkai yi ze nchilangbe ze Mizoram lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge tingkai sia ze hebalangbe ze Delhi NCR lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram ge tingkai yi ze nchilangbe pakenabe ge Manipur du lei ze kacheu de lei. Zai tingkai yi ze nchi ra hangge ze cities lung nchi ra hangge kanang lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge lung kahebabe ziegene tingkai sialangbe chuna cities pe bam bam sena ze Delhi, Patna, Muzaffarpur, Faridabad, Noida, Ghaziabad zaine Meerut lei ze kacheu de lei. Zai chuna ai rangkeu gaibe cities pe bam bam sena ze Indiaram ge kahebabe ziegene tingkai heba ze sialangbe bam lei ze kacheu de lei. Zaine China Guangzhou City ge henai kum tingkum kum 2023 Asian Game kantabe be ze kecham chambe ntate ze bambe lam ge North East State Assam pui Lovlina Borgohain kacheube pui lei ze women 75 kg boxing kantabe ge silver medal gene dui lu de lei ze kacheu lei. Zaine China sipaime gu sungkling hedui lungki ge tatbe Navy submarine tat ta di ze sau gai dibe ziegene zaine pelungki ge bam ramme penui chui lube oxygen system ze tâtew ta dibe ziegene Navy submarine lungki ge bamme mina hangringeu ze mengeume chai di de lei ze kacheu de lei. Zaine Chiname ne penui gu sungkling hedui lungki gene tatbe Navy submarine tâtew ta di ze sau gai di ze pelungki ge sipaime pesuitewme mina hangringeu ze mengeume chai dibe lam ge kangkim de lei ze kacheu de lei. Zai chi Navy submarine lungki gene chaime mina hang 55 meruage ze mina hang 21 officerme zaine submarine gu captain mina hangkat du chai di lei ze du kacheu de lei. Zaine Indiaram city be bam kecham cham ge mpui ntai ge ketew kesak zuabe street food ze ziemmename tew gaibe ge mi hangge sia kakesangbe danger kakesang kau lei ze kacheu de lei mipum hangge ze. Zaine Indian street food mpui ntai ge ketew kesak zuabe tewme za hezau sak ze mi nchei sia gum ze mi nchei sia gu lei ze du kacheu de lei. Zai ai street food mpui ntai ge ketew kesak zuabe tew gai dezaine kautewbe ne mi hangge sia lau dizaine mpui ntai ge ketew kesak zuame ramme helang nchui makbe kahebabe be ze kecham chambe kanrupbe hetau dui kai ngkiebe zaine helang kaklobe gene lei ze kacheu de lei. Zai ai Indian street food mpui ntai ge zuabe ketew kesak ze hezie nai nsangne tew dezaine mipum za zaine midum za di kesang ze pe ku acheu leu du mipum hangge i ra mak zaine mi nchei hangge i ra ma lei ze kacheu de lei. Zai Ukrainian kedei ge Russian menai Ukrainianme hereitewtat ze bambe lam ge UK United Kingdom kedeime ne Ukrainianme hangge herei meru ze aipau peirei ngachi lak de lei ze kacheu de lei. UK United Kingdom kedei gu senior British Army officialme ne sa ze chuna UK United Kingdomme ne Ukrainianme je herei meru nga ra hangge za ngga lui sui de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Ukrainian kedeime Russianme je hereitewbe lam ge penui dei herei ze nggumchi le ra hangge ze internationalme ne nga ra hangge nang gu de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Ukrainianme Russianme je hereitewbe ge herei meru kanangbe ramme ze artillery gu ammunition zaine air defence pe peirei limrube ramme kabe lei ze kacheu de lei. Zai chipau meru ramme ze chuna UK United Kingdom kedei ge ze ngga de lei ze kacheu de lei. Zai Britishme gu sipai meru ge pesuitewme ne sa ze Ukrainian menai Russianme hereitewbe lam ge ze Russianme je hereitew ze nggi ra hang Ukrainianme hangge UK United Kingdom kedeime lam gene penui nga rabe ria hangge nga gai de lei ze kacheu de lei, penui ran penui hut bambe ria ge. Zaine tew ze sakbe meru ge mi tewchibe zaine mi dit tewlia mak rabe China kedei ge office tâki gu party bambe ge mina hangkatpeu minute 10 lungki gene sak ze kamneube meru hezau ze litre 1 sak lu na kecharangkâng lak 2 pei gu lei beibe ziegene minute 10 lungki gene litre 1 hezau sak ze kamneube meru sak gai lu ze chai di de lei ze kacheu lei. Zai chige chipaupeu minute 10 lungki gene hezau litre 1 sak gai lu ze pa hangge i ta di ze pechu reheuki teitat de lei ze kacheu de lei. Reheuki teitat ze pelung ge ze hezau kamneube meru gu poison niane pui dibe ziegene reheu ne du pei ngam chi lak ti ze pakringbe je sau gai di de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene anui haimena chi ra hangge tew ze sakbe meru ge ze mi tewchibe zaine mi dit tewlia mak ra hangge aige example ze teilia kau de lei. Chipau ziegene ai tew ze sakbe meru ge ze haimena mâ nting ra hangge chilia gai de lei. Zai chuna ai nang Zeme mâ nsa lia gaibe ngkingkeu gaibe ge nang hangge petâu dibe bam lei dizai na video ze like tew gai sing gai ra hangge zaine tew mak ze bamme tew ngai nime ze du haimena video like tew gai kam gai ra hangge Zeme mâ nsa lam gene kiam gai de lei. Aigene namai hebaikeu hezie 5 bamai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.